Wel, dyma fi yn ôl yn y gell a mae'n dda cael eich cwmni chi ar ddiwrnod newydd. Mae mis Medi wedi cyrraedd a o'n i ddim amdano chi, ond i mi mae dechrau'r mis yma bob amser yn teimlo fel rhyw gychwyn newydd, rhyw gyfnod newydd. Falle bod hyn yn mynd nôl i ddyddi ysgol oherwydd bod blynyddoedd yr ysgol yn cychwyn ar fis Medi, efo'r plant yn symud i fyny i ddosbarth newydd. Ac yma mewn tre prifysgol, mae'r coleg yn paratoi i dderbyn myfyrwyr newydd ar yr adeg hon. Mae'n wir fod eleni dipyn yn wahanol, does neb yn siŵr iawn sut fydd pethau. Mae'r rhai'n ansicr ydyn nhw am adael i'w plant fynd yn ôl i'r ysgol. Ac yn y coleg maen nhw'n holi, wel, oes na fyfyrwyr yn mynd i ddod, faint ddaw. Ac eto, mae'r mis yma yn arwydd fod yr haf drysodd a chyfnod newydd yn dechrau. Ac un peth da ni'n dueddol yn neud ar gychwyn cyfnod ydy gosod nod ar yn cyfern hunain. Un nod yn sicr sydd ganddo ni fan yma ydy gallu cyfarfod efo'n gilydd yn ôl yn y capel. Mae caniatâd wedi bod gan y Llywodraeth ers mis i gael gwneud hynny, ond mae yna waith wedi bod yn digwydd yn yr adeilad ac felly da ni'n wedi gallu mynd nôl nes bod y gwaith hwnnw wedi i orffen. Yn y cyfamser da ni'n cynllunio sut mae gosod y cadeiriau mwyn i bawb fedru cadw pellter diogel oddi wrth ei gilydd. Be di'r drefn glanhau ac yn y blaen. Da ni'n gweithio tuag at y nod o fod yn ôl at yn gilydd cyn bo hir. A wedyn mae genna i nod o fewn y cwpl wythnosau nesaf o osod cynllun ar gyfer y pregesau fi ar gyfer y tymor yma. Ac yn yr ysgolion mae'r athrawon yn cynllunio sut mae helpu'r plant i ddal fyny ar yr addysg maen nhw wedi golli tra oedd yr ysgolion ar gau yn ystod y misoedd aeth heibio. Wedyn mae siopwyr yn cynllunio sut i ddenu cwsmeriaid yn ôl a'r Llywodraeth efo nod o adfer yr economi wedi'r pandemig. Wrth gwrs, mae modd yn ei osod rhyw nod fwy personol i'n hynny, colli pwysau. Yn gynharach eleni, fe welson ni Capten Tom yn codi arian i'r gwasanaeth iechyd trwy gerdded hyn a hyn o droeon o amgylch i ardd cyn i ben blwydd. Mae cael rhywbeth i anelu ato fo'n bwysig yn dydi. A'n gwneud i ni edrych ymlaen rhywfaint. Mae'n rhoi rhywbeth i ni weithio tuag ato. A da ni'n edrych ymlaen at yr adeg byddwn ni wedi cyrraedd y pwynt hwnnw yn nod oedden ni'n ei osod o'n blaen. Rwan, un ymadros sydd wedi cael ei ddefnyddio'n aml dros y blynyddoedd diwethaf ydy hwn. Mi fedrwch chi gyflawni unrhyw beth ond i chi drio'n galed. Mae'n cael ei ddeud wrth blant yn aml iawn, mwyn i hannog nhw i fod o ddifri. Weithiau mae rhywun sydd wedi cyflawni rhyw gamp neu rhyw athleto sydd wedi cyrraedd y brig, neu falle rhyw bêl-droediwr sydd yn dod o gefndir tlawd iawn ond bellach sydd yn ennill i filiynau yn chwarae un o dimau yr uwch gyngrair. Maen nhw'n dweud, ond i chi drio, ond i chi fod wrthi o ddifri, yna mi fedrwch chi wneud unrhyw beth. Problem deud hyn ydy mae celwydd ydy o. Tydi pob nod ddim yn gyreddadwy. Tydi pawb ddim yn gallu bod ben campwr y byd yna. Hynny ydy'r holl bwynt ydy mae chydig iawn sydd yn cyrraedd y brig hwnnw. Ni fyswn ni byth yn gallu bod yn ddawnsiwr bale. Tydi ffordd mae gwahanol rannau nghorff i'n symud efo'i gilydd yn golygu, wel, mewn 1000 o flynyddoedd. Does gen i ddim mwy o hopes o fod yn ddawnsiwr bale na sydd gan 1000 yn y Grand National, fel maen nhw'n dweud. Mae ganddo ni'n cyfyngiadau. A mae awgrymu i blentyn y gall gyflawni unrhyw beth mae'n dymuno i wneud. Yn ytrach na bod yn anogaeth, yn y pen draw, mae'n gallu bod yn greulon. Mae'n gallu arwain at fethiant, at siom, ac at ddadrithiad. Tydi meddygon ddim yn gallu achub bywyd pob claf. Tydi'r Llywodraeth methu achub pob swydd. A tydyn ni ddim yn gallu cyrraedd pob uchelgais. Ond i hynny ddim yn gwarafyn i ni osod ambell i nod cyrraeddadwy. Mi ydw i wedi llwyddo i golli dros stôn o bwysau yn ystod y cyfnod clo yma. Dwi hefyd wedi llwyddo i gerdded dros 10,000 o gamau
Wel, bron bob dydd, dim bob dydd, ond bron bob dydd dros y 6 wythnos diwethaf. Ond mae yna un nod y gall pob un ohono ni i gyrraedd os dyn ni wir yn ei ddymuno. Mae werth i geisio. Does dim ots beth i'ch cefndir chi, na'ch doniau, eich addysg, na'ch iechyd, na'ch oedran. Fe all pob un ohonoch chi i gyrraedd os ydych chi wir am ei gael. Mi nath yr apostol Paul i osod o fel hyn. Rwyf am ei adnabod ef, a grym ei atgyfodiad, a chymdeithas ei ddioddefiadau, wrth gael fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef, fel y cafu rhywfodd gyrraedd yr atgyfodiad oddi wrth y meirw. Roedd o am adnabod Iesu, a mae modd i bob un ohono ni gael perthynas fyw efo'r arglwydd Iesu. I adnabod. A phrofi'r grym oedd ar waith wrth i Iesu gael ei atgyfodi o blith y meirw. Profi'r grym hwnnw ar waith yn yn bywydau ni, yn yn newid ni. Ond y peth rhyfedd am y nod yma ydy mae'r peth cyntaf da ni'n gorfod gwneud ydy cydnabod i ni fethu. I ni fethu a heiddi gwmni. I ni fethu a seilyngu i fendith a'i ddaioni. Dim ond trwy i drigaredd o y cawn ni gael yn gadael i mewn i berthynas efo'r arglwydd. Ond wrth ddod fel hyn ato mewn edifeirwch, yn syml mewn gweddi, hyd yn oed os da ni erioed i gweddi o'r blaen a ddim yn gwybod sut i wneud hynny, ond yn ein calonau yn deud bod ni isio i brofi fo yn real a byw. Mae wedi addo. Bydd pob un yma'r tad neu roi mi'n dod ata fi ac ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Roedd holl fywyd Iesu ar y ddaear yn fywyd o alw pobl i droi ato a derbyn i drigaredd. Prynnau oedd yn cymryd plant bychain ar ei luniau i'w bendithio, yn rhyddhau cleifion o'i hafu a chydon, yn maddau beiau pechaduriad, neu hyd yn oed yn rhybuddio'r hunan gyfiawn a'i hannog nhw i edifarhau, roedd yn gyson am iddyn nhw droi ato fo mewn edifeirwch a ffydd. Dwi ar hyn o bryd yn darllen cofiant John Newton, awdur yr emyn Amazing Grace. Is-deitl y llyfr ydy From Disgrace to Amazing Grace, ac yn sicr o ystyried bywyd cynnar Newton fel masnachwr caethweision, cyn i droedigeth. A fel y trodd o i fod yn un o'r rhai, fe oedd yn allweddol i annog Wilberforce i ymgyrchu dros ddiweddu'r fasnach greulon honno. Mae'n anogaeth i'n unau fod croeso i'r gweithaf ohono ni at Iesu. Yn wir, awdur y cofiant yma di Jonathan Aitken. Gwleidydd oedd ar ben y byd ar un olwg ar un adeg, ond gafodd i garcharu am gelwydd ydodd o mewn llys ac yn y carchar hwnnw yn cael troedigeth a chroeso gan y gwaredwr. Cael hoff waith Iesu di trigarhau. A'r wobr o droedio llwybr edifeirwch ato fo ydy cael ei gwmni yn y byd hwn a'i fwynhau yn dragywydd wedi hynny. Fe ddydodd yr apostol Paul ar un adeg, rwyf yn gallu pob peth trwy Grist yr hwn sydd yn fy nerthu. Rwan doedd yn dweud bod yn gallu gwneud unrhyw beth. Ond pob peth oedd Duw am iddo fo'i gyflawni. Wel, oedd yn gallu gwneud o trwy nerth Crist, a pan oedd yn methu oedd yn gallu troi yn ôl at Iesu, a chael ei adfer, a chael cymorth. A dyma'r gwahoddiad i ni. Ydych chi'n ei weddio? Oll fel yr wyf, heb ddadlu o dwyn, ond i ti farw fy mwyn, ath fod yn galw arnau'n fwyn. Rwy'n dyfod addfwyn oen. Amen. Wel, gobeithio newch chi brofi bendith yr arglwydd heddiw.